son, chwng garing halapnani bagwi son khakmani. Chini bagano, chini rubber bagano chwng garing halapnani bagwi son khakmani, eko son goli ta goli, son goli. Chwngno garing halapnai thwiwi tongkha, khagwi rawi phwranwi bwtharwi tonmani. Son kwthang kwthang hwnkhe chorya, lasting riya. Son khagwi bwtharwi kwthwi khe halapma hwnkhe lasting rio, kaham wngo. Nasikdi, aboni bagwi ang norokno phunuk tongo son, naithok naithok. Chini bagano son tongo, kwbang kwrwi phano kisa misa tongo. Omono no chwng garingo halabo, chini garingo chwng halapnani bagwi khakmani eko kwbangma se nahadi. Garing bo kotor bo ya, chikon bo ya, medium size. Cholo, olo halap bai khe ang norokno chini garing bo phunukgano. Eko omo chini garing eko. Agini nukhung kwcham tongkho nai naidi. Eko chini garing kwcham nahadi. Eko. Kwcham chakha chwng taklai teisa kwtal khe tangnai. Omo kwcham chakha 2 bosor wngkha garing. Tabuk teisa surugwi kwtal khe tangnai. Mo garing kwcham eko nukhung. Bera khariya chwng nokbar nangya hwnwi. Omo khe eko garing eng sai char, mo khe nukhung. Eko nahadi. Mo khe kwthang kwthang tini khakmani. Mo khe son kwthang eko thwiya kota, mo khe tini khakmani. Omono khe son kwthang hwno. Eko son kwthang mo khai nai naidi. Omo son kwthang mamang tini khakmani. Omo khe kwthwi eko. Eko omo khe chini garing nai naidi. Bwswk naithotok raima saima musla phaitok phaitok. Hambai narwkha aswkno nai tongdi.